Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абаза муниципал район администрация апны йакӏвшаз асовет алачӏвара апкъ йтата йагӏвсыз асквш агӏарбараква йрылапшхтӏ. Абаза бызшва лексика гӏахчара йгьи ауи гӏаршӏыцра зхъвдаквцӏара злуш архъвыхыгӏвчва рсовет гӏандыршатӏ. Арбага цхърагӏагаква ргӏарысабапри ргӏаныршари йазынархаз асабигӏзартаква рбжьагӏвква злаз афестиваль анкъвакъвра акӏвшатӏ. Абаза муниципал район администрация апны асовет алачӏвара акӏвшатӏ. Ауи апны асквш 2023 агӏарбараква йрылапшхтӏ. Арат ауысква йъарылапшыз Абаза район ахъада Архахъ Къвырман дъапредседательыз асовет йауацӏыху алачӏвара йалан промышленностла, энергетикала, транспортла Къарча-Черкес Республика аминистр йапхъахауа йтарагылагӏв Еркенов Рустам, Абаза район администрация ахъада Кӏвышдза Руслан, МВД ахӏабаз хъвшара унашвачпагӏв Джьантемыр Руслан, Хӏабазла арайон прокурор Къазанокъва Артур, Абаза муниципал район адепутатква рсовет, Абаза район администрация ахъада йтарагылагӏвква, акыт гӏаныршараква рхъадаква. Ари алачӏвара йалакваз МВД ахӏабаз хъвшара унашвачпагӏв Джьантемыр Руслан асквш 2023 ауацӏала йакӏвшаз рынхара даквгӏашӏастӏ. Асквш 2023 ауацӏала Абаза муниципал район асоциал-экономика тшауацӏыхра гӏарбараквала дгӏачважватӏ Абаза муниципал район ахъада Кӏвышдза Руслан. Ауи йгӏачважвара апны йапшым анархараквала: згӏвадара хчарала, рыпхьарала, культурала, социал сферала, кытмлыкв рхӏарала, ухварала арайон администрация анхара дгӏаквчважватӏ. Арайон администрация ахъада арайон экономика анархара щардалагьи йрылшаз шмачӏым, апхъахьгьалагьи уыс чпачӏвыта йырпыруш щарду гӏаликӏгӏатӏ. Йара ауаса Кӏвышдза Руслан Абаза район атшауацӏыхрала цхърагӏарата йгӏадзауа ахъазла ареспублика ахъада Темрезов Рашид аразыра ажваква йзынайырхатӏ. Адепутатква администрация ахъада йотчет йшарыразу гӏархӏватӏ йгьи ауи анахвра зымгӏвагьи напӏы азыщтӏырхтӏ. Сегодня тоже присутствовал на отчете главы Абазинского муниципального района. Уахьчӏва хӏаргьи Абаза район администрация ахъада йотчет хӏаздзыргӏвытӏ. Йанакӏвызлакӏгьи апшта абзазара анархараква зымгӏвала ауысква дрыквгӏашӏастӏ. Ауат йрыуапӏ хӏара йхӏнархару транспортла, энергетики промышленности ртшауацӏыхрала аргваныта хӏацынхара. Уахьчӏва йгӏбатӏ йагӏвсыз асквш анхара адепутатква шазыразу. Ари асквш апынгьи хӏминистерстви дари хӏацынхауа апхъала хӏацшӏырхъуштӏ. Будем, безусловно, двигаться в этом направлении дальше. Цӏыпх йырхъйахаз ауыс дуква йрыуапӏ Псыжв йапхъахауа гимназия йгьи Къвбина кыт апхьарта рчӏаджьара дуква. Абаза район апны ансисквша йырчпалауа анхараква ракӏвымкӏвагьи агӏвапхьартагьи акъральыгӏва программа апкъ йтата йгӏадыршӏыцхтӏ. Псыжв кыт йапхъахауа гимназия апны йакӏвдыршаз арчӏаджьара уысква йрыуата апхьарта акв щарда мцӏуата йырпсаххьан, ауи йгьахьымстӏ акӏвымкӏва ах этажкӏгьи гӏадыршӏыцхтӏ. Къвбина кыт апхьартагьи апхьагӏвчви арыпхьагӏвчви йлашару, йцкьу, йпшдзу аклассква йшыгӏвнанхуш апшта рчӏаджьара ду акӏвшатӏ. Сынчӏва, Аллахӏ йхӏвузтын, Йыджьыгьчкӏвын садик хӏпырапӏ, капитальный ремонт. Программа йалахӏцӏатӏ. Агӏапынла хӏадыргвыгъатӏ хӏалагушта, Аллахӏ йхӏвузтын. Мгӏва хӏчпитӏ Къвбина хкӏьала, комбинатла ауагӏа кӏылсуата, Албыргӏан ахъа уалагата. Къвбина дгӏатыцӏта административный центр Йыджьыгьчкӏвын дгӏайта дцахырквын 140 километров надзитӏ йымгӏва. Уагӏа рапа йкъьитӏ агӏвгвана. Ауаса ужвы йахьчӏвала 11 километров мгӏва асфальт атыщтӏахӏцӏатӏ четвертого класса категории. Аллахӏ йхӏвузтын, ари гӏвба-хпа сквш йгӏайуала хӏырчвалалитӏ хӏаргьи федеральная программа, амгӏва чвгьата йбаргвыпӏ ачпара, горная местностьпӏта. Йшабгу 23 йнадзитӏ километрта, ауаса хынла йалдзгӏуштӏ ацара-гӏайхра, ара административный центр гӏайуа йцахуа. И акытква шабгу рахӏа йзабагуштӏ, ажважв йызцауа йгӏайхуа ауаса. Ауи рахӏа прорывната йхӏымапӏ. Арайон апны уысчпачвква гьмачӏым, гватра ззалхчӏву ркьазу йазпшитӏ. Ауат рырхъйара апынгьи арайон администрациягьи адепутатква рсоветгьи рацӏагылри рабагвынгӏври амагӏны дупӏ. Йхӏчпаз щардапӏ ухӏванысгьи йгьтараздзахушым, йхӏчпуш рахӏагьи щардата йхӏымаркӏвапӏ ужвыгьи. Йшыжвдыруа апш, арайон 10 сквша, 12 сквша йынхитӏта, тшахь анаурхалакӏгьи закӏ атахъыпӏ, асквш гӏаталипхьадза закӏ хӏчпара атахъыпӏ. Акыт аурамквагьи йахьпшытӏ, Къвбина аурамква хӏчӏвагӏанхан адзын амшква гӏалапӏатӏан йхӏзынамырдзауата, ауыгьи ужвы ара амчыбжь, гӏвымчыбжь руацӏала йалагахта ауагьи натырцӏахуаштӏ. Ауи цӏыпх йачӏвыта йхӏзымчпата йгӏанхан йалагахра атахъыпӏ. Йхӏымапӏ ужвыгьи йхӏчпуш уыс щарда. Йшыжвдыруа, Къвбина акыт ду сабигӏадзарта гьаъам. Сабигӏадзартата йаъу ахъазыкӏ йаквдырпшыз закӏызи тдзыкӏ апны группа заджвыкӏ цитӏ. 20 сабита йгьзыгӏвналуам. Акыт дупӏ, сабиква щардапӏ. Арахьарылагьи Псыжв кыт апны школакӏ ремонт чпарата йаъапӏта, ауыгьи йнарчпахуаштӏ сынчӏва, йнадырдзара атахъыпӏ. И сынчӏва йхӏгвыгъу йхӏчпаныс асадикквагьи рхьпшуаштӏ. Са адепутатква ракӏвпӏта сызцынхауа асовет. Адепутатква арса йгӏауахвта ани хӏчпатӏ, ари хӏчпатӏ хӏва йгьузыхӏвум. Йырчпауа гьубум адепутатква, зджьарагьи йгьгӏанарбум. Айара ансимшы, ансиуахъ ауагӏа йрылу, рхьагӏа, рбзира здыруа, йгӏазызкӏкӏуа ахабарква адепутатква рауапӏ. Асквш шцазла йсхӏвара стахъын, асоветгьи администрациягьи хӏацзакӏыта, хӏаквшвауата, бзидздзата хӏацынхатӏ. Хуна Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Черкесск автопарк рмашинаква 19 автобусла йщардахатӏ. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид ауат рцӏапхаква Черкесск автотранспорт къвыллыкъвхарта аунашвачпагӏв йнапӏыцӏайцӏатӏ йгьи йхъатала автобус шӏыцква йырхъвыхтӏ. А-19 автобус киса дырпшдзата Черкесск аплощадь апны йалагылан. Ауат зымгӏвагьи хӏкъраль апны йырчпаз машинапӏ. Ажвыхв Ситимак, апщбагьи Вектор Некст, Павловск завод равтобусква ракӏвпӏ. Пхьышхов Исхӏакъ 24 сквша цӏитӏта амашинанкъвцагӏвта дынхитӏ, автобус шӏыцква рнадзара йырхъвыхырныс йылшатӏ. Лучше по салонам. Арат автобусква руацӏа шаныргӏалугьи рныкъващалагьи рыцӏа йайгъьпӏ, адвигатель рыцӏа йбзипӏ, ажвакӏла йухӏвушызтын зымгӏвалагьи апхъала йгылапӏ. Больше. Плюсы, да, что новое. Автобусква йшӏыцпӏ, йпшдзапӏ, апхъала хӏызквчӏвакваз нкъвуцарныс рыцӏа йхӏатлан, арат машина ласыла уныкъвауазшва акӏвпӏ йшаъу. Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид йхъатала автобусква йырхъвыхтӏ. Ауи аруль дадзхъачӏван аплощадьла дымгӏвайстӏ, автобус шныкъвауа дапшытӏ. Автобусква йынкъвызцауагьи абзазагӏвчва рыхъазлагьи йтынчпӏ, йхвитпӏ, арыхьшвашвагаквала акамераквала йадгалапӏ. Аколяскаква майрата йшхъалуаш апшта йаныргӏалпӏ. Самое главное, что комфортабельные условия. Это, опять же, новый виток развития пассажирского транспорта. Пока в городе Черкесске, в столице. У нас планы по развитию и межмуниципальных перевозок пассажирских таким транспортом. Отечественный автотранспорт очень современный, кондиционирование, печки, 77 мест с учётом стоячих мест. Для маломобильных граждан всё предусмотрено. Но здесь, конечно, мы их получили по программе «Безопасные качественные дороги». Это уже вторая поставка автотранспорта. И впервые получаем, они, по-моему, 10-метровые, да? 10 метров. Вот, двухуровневые. Конечно, отдельные слова благодарности нашему президенту. Ужвласыла арат автобусква рынхара джвыквырцӏуштӏ, акъала ауацӏа йгьи аргванква рпны абзазагӏвчва йъартахъу ласдза йнадырдзалуштӏ. Псыжь у нас И ходил один автобус марки ЛиАЗ и три автобуса марки ПАЗ. Псыжв кыт пщавтобускӏ цун, ауаса ужвы арат автобусква ангӏахӏнапӏыцӏашва ПАЗ ззырхӏваквауа рынхара шӏахӏрысхуаштӏ йауа ухӏварыквын швабыж йажвытӏ. Николаевская, Знаменская нархараквала баргвыра ду гьаъамызтӏ, ауаса ауылагьи автобус шӏыцква цуштӏ. Что касается Николаевское направление, Знаменское, там у нас особых проблем нету, но автобусы пойдут тоже туда, уже более комфортабельные. Йцӏыхъвахауа гӏвысквша руацӏала 20 автобускӏ рынхара джвыквырцӏатӏ. Ауат рпхьадзара ужвыгьи йалахӏалуштӏ. Темыр Альбина, Баташев Али, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Экстремизми терроризми рапшӏагылра. Ауи апны хӏыуа дасузлагьи йгӏадырра атахъу йалачважватӏ март ацӏыхъва Абаза район йакӏвшаз айззара апны. Крокус Сити Холл йакӏвшаз атеракт сара сгӏвычӏвгӏвыс быззыхӏвуш заджвгьи гвалымста дгьгӏаннамыжьтӏ, уагӏата йаладзыз рпхьадзара 140 йайхӏапӏ. Швыршӏахъа зму атерроризм жьыхьыдата абджьар змамыз, концерт апшра йгӏадгылыз ауагӏа хънащгӏатӏ. Ари рыцхӏагӏа хӏуагӏа рахӏагьи йаднакӏылтӏ, атерроризм апшӏагылра апны рахӏагьи йацӏанаргылтӏ. Терроризм акомиссия мшкӏы хӏлачӏван, абари Москва йгӏаншаз ахъазла хӏалачважватӏ асабигӏадзартаквагьи апхьартаквагьи, ауагӏа щардата йазнакӏква рыцӏа йшсакъуаш, анхагӏвчва аджвырагӏв дырбузтын хӏйахӏыуам, сидрума, акытква йауам, аджвырагӏв гӏаншузтын йшсакъуаш зынла. Полиция нхагӏвчвагьи хӏылачӏвата йгӏархӏватӏ уахъгьи тшынгьи йшхӏазыру хӏа хӏуыс араъа йаъакву кӏара гӏабузтын йанымгӏалуата, хӏйахӏыуамкӏва рчпащаква гьиквала йарасахӏаткӏ йгӏахӏшвырдыр, хӏа уахьауыла хӏйанхӏыргӏалуаштӏ зымгӏва рхӏван, ауатква йхӏалачважватӏ. Ну, хьгӏа дупӏ йгӏаншаз, ауагӏа рыхъаз йрылсыз. 100 райхӏата йаладзгвыщатӏ. Аджвгьи йгьидырам ауи йангӏаншуш, аджвгьи дгьазпшуам. Ауатква ауаса йаъазтӏ хӏва усакъырквын, йхӏрыбагъьитӏ хӏаргьи, хӏрачважвитӏ йшауаш. Хӏруководительква анхартаква рпны йзнапӏыцӏакву швсакъ хӏхӏвитӏ, йхӏырдаритӏ. Уадгьыл ъаухчауа ахъаз зымгвапхаква йгӏархъвыцитӏта ауатква, уадгьыл бзи убуа ахъаз, укъраль бзи убуа ахъаз ауатква гӏархъвыцитӏта. Ауагӏа ладырпӏатӏата, ауагӏа ашӏадыргылра ртахъыта йырчпитӏ ауатква. Ну, са йшызбауа, сшгвыгъауала, хӏуагӏа гьлагам, хӏуагӏа рхъауыс рдыритӏ. Заджвгьи ауи апшла йыршвата йшакӏвым ауагӏа тшгьйыздырчпауашым. Хӏуагӏа багъьата йгылтӏ. Йыззгылуаш рдыритӏ, йыззабакӏуа рдыритӏ. Хӏхвитнайщти хӏсабиква рбзазара, хӏадгьыл пшдзахара, хӏа хӏбзазара рыцӏа тшауацӏнахта йпшдзаханыс ахъаз. Палестина абзазагӏвчва гуманитар цхърагӏара рзаурщтӏ. МЧС рсамолет тонн 49 йнадзауа арызкъква йгьи ахъатачвцкьара пкъыгӏваква анырцӏатӏ. Агуманитар цхърагӏара йауу атонн 25 Къарча-Черкес Республика ракӏвпӏ йзырхӏазырыз. Йылхын 39 асамолет Минеральные Воды йтыцӏын Египет аэропорт Эль-Ариш йпсгӏатӏ. Ауаъа Египетла йынхауа амызшӏа ажвлара йанырнапӏыцӏашвара амщтахьла сектор Газа абзазагӏвчва йрыртхуаштӏ. Ари ацхърагӏара Палестина абзазагӏвчва йрадзара хӏатырла унашва йчпатӏ хӏкъраль апрезидент Путин Владимир. Ари ауыс архъйара дацхърагӏатӏ Россия МЧС ахъада Куренков Александр. Йатахъу арызкъква йапшым апкъыгӏваква разкӏрала анхараква райхӏара акӏвзыршаз Къарча-Черкес Республикала йынхауа «Мы вместе» аштаб акӏвпӏ. Хӏреспублика йгӏванхауата Палестина абзазагӏвчва цхърагӏара драдзитӏ. Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид ари ауыс зхатӏ алазцӏаз, гвычӏагӏв зчпаз зымгӏвагьи дшырзыразу йхӏватӏ. МЧС России в данной акции в соответствии с поручением президента Российской Федерации и приказом министра МЧС России, авиация МЧС России. Россия Федерация Президент йгьи Россия МЧС аминистр рунашвала ари акция йацхӏтӏ. Къарча-Черкес Республикала йадыргалыз агуманитар цхърагӏара Египет къральыгӏва йхӏщтитӏ Палестина абзазагӏвчва йырнапӏыцӏашвахра ахӏатырла. Апрель 1 йгӏашӏарышвта хӏкъраль абзазагӏвчва йырзынарху хабзаквакӏ абзазара йалалтӏ. Ауат рпхьадзара йалапӏ апенсия алархӏара ауысгьи. Ари азын апенсия асоциал хъвшара акӏвпӏ йызлахӏаз. Зныбжьла йгӏазгуа, ауаса зынхара стаж йгьи апенсия баллква ззымхъауа рчӏвква. Ныкъвадыкъвара зму йзыгӏзуз агӏвычӏвгӏвыс дызхъышвткваз рпенсияква тшырпсахуаштӏ. Асоциал пенсия щатата йамапӏ айсра къвырльыкъвхара зхауа, азшӏытрала къвырльыкъв зхауа, йныкъвадыкъвахаз йа йаладзыз, абашта айсра ду агӏан аблокадаква йгьи арадиация пхастаква рпны зызгӏвадара зарар айдзакваз. Аиндексация 7.1 йнадзитӏ. Ари йцӏыхъвахауа заман амгӏвапхастаква рпхьадзара йшалахӏауа, ауат ашӏаква щардагӏвы шрыладзуа гвы аумтуашта йгьаъам. Амгӏваныкъвара хабзаква мыгӏвхъызгауа, рхъаква йырмайгьдзауа акӏвымкӏвагьи арахьарат амгӏваныкъвара йалаквугьи йгьрызхъвыцуам. Ари ауыс гӏащтӏырхтӏ ауацӏа уысквала министерства анхагӏвчви адинкъвгагӏвчви злаз айззара апынгьи. Швабыжта хӏгвы йалнардзгӏитӏ амгӏваква рпны абари апш апхастаква ангӏаншауа, асабиква, ачкӏвынчва йгӏадзынгылквауа йаналадзуа асхъан. Ауи хӏымхӏвушта йгьаъам, ауи сквш къомкӏ унаскӏьахта ацӏыхъвала адин унашвахъцӏарта амуфти йгӏанйыршазла, указла ауи амгӏва пхастаква хӏшырквчважвушызла амаджгьытква рпны зымгӏва ауи апш унашва аъапӏ. Ауи анакӏвызлакӏгьи хӏаквчважвитӏ. Йцӏыхъвахауа асквшква, са йгьсыздырам ари агород акъала апны йшаъу, ауаса акытква рпны рыцӏа швабыжта йалдзгӏатӏ ауи ауыс, ауи амгӏва пхастаква. Ауаса йанакӏвызлакӏгьи хӏхӏвитӏ, ачкӏвынчваква йгӏадзынгылквауа амгӏваква рпны йшымкачкӏуаш. Йауа ухӏварыквын, швабыжта адингьи, адин ахьаныкъвалагьи йхӏарампӏ, ауаса ухъагьи балахӏ азгӏаугырныс, датшагьи заджвы уйызарархырныс, ауи швабыжта йгванахӏпӏ. Агӏвычӏвгӏвыс дыззыгӏайшаз щаквкӏыта акӏвпӏ дшаъазлара атахъу, агӏвычӏвгӏвыс дызлайтыпуш ауи амашина акӏвызтынгьи датшазтынгьи уыскӏ йалаухырныс акӏвпӏ ауи йзыъу. Джьара утгӏачвакӏ угарныс, йгӏаугхырныс, чымазагӏвтаракӏ угарныс, апхьарта йугарныс, дачӏвызлакӏгьи ауи акӏвпӏ йызрахӏхӏвауа. Швабыжта ачкӏвынчваква тшырзынахӏырхитӏта хӏахӏвитӏ. Уахьчӏва абараъа МВД айззара рчпитӏ, ауи адин унашвахъцӏартаквагьи алата, амсылманквагьи, аправославнаквагьи, ахристианквагьи ауатгьи ацыта, ауи йатаркӏвахгьи ауи хӏшаквчважвуш, ажвлара апны йшрахӏхӏвуаш, рыцӏа ауагӏа шврылапӏ, ауагӏа шврыцынхитӏ рхӏвитӏта тшхӏзыгӏанадырхан, ауи апшу алачӏвара акӏвшушта ауыла йгӏахӏыхӏвитӏ хӏаргьи, хӏаргьи аджьамгӏат йгӏадзынгылуа ашӏаква ауыла тшырзынахӏырхитӏ. Ранчва, рабачва йшырхъпшылуаш, ауи ауысла йшрачважвуш, йшщаквдыргылуаш, щаквкӏыта йшаъазлуш, ансимши шрархӏвуаш, тгӏачвипхьадза ауыла тшырзынахӏырхитӏ хӏара абар адин анкъвгагӏвчва, ахӏбачва ракӏвызтынгьи, аунагӏва акӏвызтынгьи, апхьартаква ракӏвызтынгьи, ауи рыцӏа йауацӏыхта йшалачважвуш, рхъа шырхчуш. Алашара уагӏахъа адкӏылара апны йажву хӏчважвара йалахым абаза ажваква ргӏахчара, ажва шӏыцква ргӏаныршара йгьи абаза бызшва атамамгӏвыща аныргӏалра йадынхалуаш эксперт совет гӏандыршатӏ. Ауи дапредседательхатӏ апхъала асквшква Алашара адкӏылара апны абаза бызшва йазынарху анхараква йрунашвачпагӏвыз Джьандар Мурат. Асовет йалапӏ наука арыпхьара знархару аъачӏвагӏагӏвчва, Апсныла аэкспертква. Щарда мцӏуата абаза бызшва атшауацӏнарыхра йазцауата айззара акӏвхӏыршатӏ. Ауи айззара хӏыбызшвала йадынхалуа специалистква йалан. Уыс щарда хӏалачважватӏ, хӏыбызшва йадахӏву абаргвыраква хӏрыквчважватӏ. Йцӏыхъвахауата хӏыззгӏайыз ажва шӏыцква гӏанзыршуш советкӏ щаквхӏыргылырныс акӏвапӏ. Ауи асовет йалаквазлуш гӏалхӏххьатӏ, йахьчӏвала ауат руыс джвыквырцӏахьатӏ. Хӏшхъвыцуала, ари асквш ауацӏа 100-кӏ аъара ажвата хӏыбызшвала йшхӏзгӏахъвыцуаш. Хӏайгвыгъитӏ хӏмурадквала йшгӏахӏыдахӏвуаш. Анхагӏвчва гвып алхӏхтӏ, ауат цӏолата абызшва йадынхалуаштӏ, йыздынхалуаш рахӏа уаквгӏашӏасырквын абызшва тшауацӏнахра акӏвапӏ, ужвы уахьчӏвала абаза уагӏа йгӏакӏвзыршауа ахьызква, абжьара хьызква, тдза хьызква, ажва шӏыцква ауат ргӏаныршара агӏвыма ажваква алхра хӏажварква рпны, уадыргӏвана ажва шӏыцква гӏанаршара, ауатква хӏаквчважвушта нхара гвып лахӏхын, ауи апны хъпшылагӏвта уахьчӏва йсыквдырпштӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, уахьчӏвала хӏшынхуш анхагӏвчва гвыпква ахъвшараква лахӏхуаштӏ, уадыргӏвана асквш йхӏзычпуш ауыс йхӏзырхъйуш ауи гӏалхӏхуаштӏ. Йшызбауала, мызкӏы апны зны хӏашӏашвалумца ауи ажваква йхӏымаквам, йхӏхӏвапӏ, йхӏхъашлыкваз ауат гӏахӏыршӏысхуаштӏ, йгӏахӏырдырхуаштӏ. Абауасамца асквш ауацӏла ажва шӏыцква анхӏыршахуамца йа йхӏхъашлыкваз гӏахӏыршахуамца анхара гвып хӏацынхуштӏ. Йахьчӏвала хӏшагвынгӏвыз абаза бызшва, апсуа бызшва рыцӏа йазраргвануаш ажваква шгӏалхӏкӏгӏуш, абызшва шхӏрыцкьуш, агӏвыма ажваква рцынхъвы хӏыбызшваква йырзацапшу ажваква гӏахӏаута, ауат абызшва йшгӏалахӏгушла хӏагвынгӏвытӏ. Алачӏвара йалакваз зымгӏвагьи йыргвапхауата ари ауыс йаквчважватӏ, йаргьи йаъазлуш акомиссия йалазлаквуш, ауи нархартата йамазлуш, амщтахьла нхащата йамазлуш, тшаназыркӏкӏуаш, йаналачӏвуш, йшдырхъвыхуаш. Хӏынхауа хӏджвыквылырквын датшагьи хӏчпуш йара йхӏнарбапӏ. Къарча-Къала йаныргӏалу «Красная шапочка» сабигӏзарта апны арбага цхърагӏагаква ргӏарысабапри ргӏаныршари йазынархаз «Араса йсзычпитӏ са» хӏва йызхьзыз афестиваль анкъвакъвра акӏвшатӏ. Анкъвакъвра йшгӏанахӏвузла, асабигӏзартаква рынхагӏвчва йапшым апкъыгӏваква йгӏарылырхыз, апхьара сахӏатква рпны йгӏадрысабапуа арбагаква архъвыхыгӏвчва йддырбара атахъын. Афестиваль йыцхуа ауагӏахъа бызшваква ргӏахчара акӏвпӏ йыззынархаз. Мурадтагьи йаман алитература бызшва асаби дшхвыцу йшйызгӏарысабапуаш апшта амальква нахвра. Анашылырта бырг апны йаныргӏалыз ауагӏахъа пшдза апны йгӏарбаз ащхъамартанква, аквтӏутара, арахвква асасчва рджьащахъвара хъыркъьалуан. Азджьакӏ йырзымчхӏауата рнапӏыла йахьысуан, йдырхъвыхуан. Здесь всё интересно. Ну, вот целый аул готовит. Ара йгӏадырбаз кыткӏ аъара йнадзитӏ. Акыт лмаквырхӏара злалу, ауи йапщылу зымгӏва апӏара. Рыцӏа йхъадахугьи ахӏвссаква дара рнапӏквала йырчпатӏ, бзидздзата йынхатӏ, ркъвышра гӏадырбатӏ. Ари зымгӏва апхьара сахӏатква рпны йгӏадрысабапуа арбага цхърагӏагапӏ. Малакурган йсабигӏзарта абжьагӏвыдза Махӏ Ирина ацыри абаза бызшва йалрыпхьауа ахвыцква рджьащахъвара злахъылкъьалуа ашвындыкъвара зларчву гӏалхӏватӏ. Ари йапшу ашвындыкъвара Мрамзи лчӏвыпӏ. Ари йту, ашвындыкъвара йту абазаргӏа рбайара акӏвпӏ, абазаргӏа йгӏартынхаз акӏвпӏ. Ачгӏвычаква, арызкъква, ари апшу абаракъ. Сиздырума, йахӏхӏвапӏта, швыбызшва швымрыдзын, швыбызшва швалачважва, швыбызшва швырхьапӏа. Дзамахӏ Ирина пщысквша цӏитӏта йапшым ауагӏахъаква йгӏарылцӏыз асабиква абаза бызшва амадзаква рзыгӏахъылтӏитӏ. Ари ауыс апны лхъатачӏв гӏахъвыцракви аметодикакви щардата йгӏалрысабапитӏ. Йсымабаргвпӏ, йауа ухӏвушызтын, йапшым абызшваква асабиква срыпхьитӏ: аурышвква, акъарчаква, акъабардейква, абазаква, осетинква. Ауаса ауат тӏакӏв рыхъазла йсырмайран, йсрыхӏазыртӏ адидактическа пособиеква щардата, абара ашвындыкъвара апны йтапӏ зымгӏва. Ауыс ахвыцквагьиква зымгӏва сайласцӏатӏ. Зджьара дгӏасцхърагӏитӏ Чкалов Георгий. Ауаса йсхӏвуш ачӏвыйа: швысаби йыбызшва йдырра ахъазла аунагӏва апны швалачважва. Швчважва, швашӏамсуа, швйыцхъвмар хӏыбызшвала йшвхӏвуш, йашвхӏвуаш, дыншвырчуш, дыншврыхъвмар дыншврычвуаш, абаза бызшвала швйачважва. Анкъвакъвра швабыж джьгарта йакӏвшун. Арыпхьагӏвква архъвыхыгӏвчва джьащахъваракӏ, шӏыцракӏ шддырбуш йащтан. Ари афестиваль абжьагӏвчва алшара рнаттӏ рыцӏа йджьащахъвадзу ргӏахъвыцрагьи абзазара йаларжьырныс. Арат анхараква адырраква рылархӏара йацхърагӏауа акӏвымкӏвагьи уагӏахъипхьадза ркультура, ртурых йыргӏарбагахатӏ. Абжьагӏвква акытчакви ажважвкви азыркӏкӏытӏ, асабиква ртшауацӏнарыхра йацхърагӏауа ахъвмарраква адыргалтӏ. Ацри бызшва рдырра апны йцхърагӏагахуш ахвыцква рымачвчкӏвынквала йъагӏахъвмаруа атеатр алшараквагьи гӏадырбатӏ. Цели, задачи, чтобы любопытный ребёнок смог не только услышать, а увидеть, о чём говорит. Муратта йхӏыму ари акӏвпӏ: шӏыцракӏ здырра зтахъу асаби абжьагӏвы йхӏвауа, йагӏагӏвацауа акӏвымкӏвагьи йбарнысгьи лшара йымазларныс. Сынчӏва арыпхьара программа апсахраквакӏ айцӏатӏ. Ауи йшгӏанхӏвауала, асаби йджьащахъвара йымдзуата йгватра абжьагӏвы йхӏвауа, йчпауала йнархазлара атахъыпӏ. Апхьара сахӏатква рпны зымгӏва шбергьыльызлуш апшта хӏынхагӏвчва дара рнапӏквала арбагаква рчпитӏ. Каждый год делают эти наглядности. Асаби ацри бызшва йызгӏарысабапуа, дзалачважвауата тшанибжьауа тлахан йтшауацӏнарыхра апны магӏны ду амапӏ. Ауи акӏвпӏта Къарчакъала гьагьара йаланакӏуа асабигӏзартаква рпны ацри бызшва рдырра агӏзарабжьара йащатата йырпхьадзитӏ. Йалырныс ауыпӏ ари ашвапха хӏреспублика асабигӏзартаква зымгӏва йнарахвырнысгьи. Темыр Альбина, Каракетова Мадина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза уагӏахъа рыхьыз зыргауа аспортсмен шӏаква рпхьадзара рыцӏа-рыцӏа йщардахитӏ. Йатаркӏвахауа ргӏатгараква хӏдыргвыргъьитӏ. Март 26 угӏалагата 22-дза Орёл апны хвитабакрала Россия апхъагылара апны 18 сквшадза йырту ачкӏвынчва рквтала джьаз медаль гӏатигатӏ Уаз Дали. Дали къраль ргвып далашватӏ, ауи дибжьагӏвыпӏ Пшнатӏла Азамат. Дали хӏйайхӏвахӏвитӏ апхъахькӏьалагьи адахӏвраква йщардазтӏ. Ауыла ахабарква лайлонатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 11 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара 1 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 11 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 5 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 18 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 1 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.